Амедицина цхыраара ласы Аҟәатәи аҟәшаҟны есқьынгьы иазыхиоуп иаарласны ацхыраара аҟаҵара. Уахи-ҽни араҟа аус зуа аҳақьымцәа аҭел ишаарзаслак ршьапы иқәгылоит. Уи азыҳәан дара еиқәшәоуп иақәнагоу мыругала. Уаргәырӷьаратә иҟоуп араҟа аҳақьымцәа қәыԥшцәа аус ахьыруа. Аинформациатә маҵзура «Спутник Аԥсны» амедицина цхыраара ласы амш азгәаҭара аламҭалаз имҩаԥысыз апресс-конференциа аҟны аҳақьым хада Аслан Џьопуа далацәажәеит аҟәша аусура. Иахьа ауааԥсырала еиҳа ҳаиқәшәоуп, ибзиаӡангьы ҳаиқәшәахьеит, избанзар, иҳазхартәу ауааԥсыра аҳақьымцәагьы афельдшерцәагьы ҳамоуп. Ушьҭа уи аамышьҭахь азҵаарақәа иқәҳаргыло абарҭ амаругақәа, амашьына техникала убри аиқәыршәара. Уигьы иахьа иҳамоу ала, зынӡа ҳхьысҳауп уҳәартә иаҟаӡам, избанзар, ҳмашьынақәа еиқәшәоуп. Ахьысҳарас иҳамоу иара амаругақәа ҳамаӡам. Избанзар, анкьа изҳаркуаз дҳамаӡамызт, уажәшьҭа изҳаркуа данҳау, уажәшьҭа изҳаркуагьы изаҳхәароуп, убри деиқәҳаршәароуп. Адунеи амедицина ҿиоит, ԥхьаҟа ицоит, Аԥсны уи аганахьала маҷк иаҵахоит. Џьопуа иара убас иазгәеиҭеит амашәырқәа аныҟало, ауаа реиҳараҩык раԥхьатәи ацхыраара шыҟаҵатәу шырзымдыруа. Убри азыҳәан Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра еиуеиԥшым аусқәа мҩаԥнагоит, аха ари азҵаара аҳәынҭқарра еиҳа хшыҩзышьҭрала иазнеироуп ҳәа азгәеиҭеит Аслан Џьопуа. Ауаҩы ачымазара иақәшәаз ицхраара азыҳәан аҳақьымцәа ааиаанӡа, аҳақьымцәа ақәшәаанӡа аԥхьа иақәшәаз ауаҩы илшарц азыҳәан, абри шәаргьы, саргьы, зегьы-зегьы ҳаԥсҭазаараҿы убри иаҳдыруазароуп, убри ҳалазароуп. Уи иҳалаларц азыҳәан аҵара ахьаҳҵо, аԥхьа ашкол наргыланы, убрааҵәҟьа иаҳдырҵозароуп, иаҳдырбозароуп, убра иахысуазароуп аҿар. Аҳақьым хада иҳәеит, ацхыраара лассы аҟәшахьы иадҵаало еиҳарак абыргцәа шракәу, иара убас аԥшқацәа змоу аҭаацәарақәа. Насгьы рхыԥхьаӡара иазҳауеит аԥхынгьы аӡынгьы аҿкы чымазарақәа анцәырҵуа. Наала Каҩԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.